Shiga hpe hkam dan nga ai Wunpawng masha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga myit ga law. Ya ten kaw na, 2024 ning December shata 11 ya shana lu la da shiga ni hpe, ngai Lang Yaw Ayung kawn tang madun sa wa na nngai. Waimaw ginra kata de Myen Hpyen Gumshem Dap Mapakha kaw na gap dat ai lanat kaba hkrat kapaw nna, December shata 10 ya shani shana daw 5 de, hkying 4 jan aten daram hta amyu shi marai langai, asak si sum mat ai hte marai lahkawng hkala hkrum ai lam nga ai hpe, ginra masha ni tsun ai kawn chye lu ai. Myen Hpyen Gumshem Dap ni gap dat ai lanat kaba si gaw Waimaw Jam Ga mare, Langu Sun bungli dabang wang kata kaw hkrat kapaw ai re hte, hkala hkrum ai masha marai lahkawng kaw na marai langai gaw, ningma sawng ai majaw, dai ginra na shinggyim nau na karum ningtum hpung kaw na Myitkyina mung shawa tsi rung de, htaw shalai ya ai hte, sisi hkam la nga ai lam sagawn chye lu ai. Mapakha Myen Hpyen Gumshem Dap kawn Waimaw ginra kata, gasat gala majan n nga ai rai tim, lanat kaba dingyang ngu na daram gap bang ai sha n-ga, December 9 ya shana hta mung, Jam Ga mare de nbungli hte bawm wa jahkrat gasat ai majaw, mung mare masha ni hkala hkrum nna Waimaw tsi rung hta sisi hkam la nga ai lam matut sagawn chye lu ai. Myen Hpyen Gumshem Dap hte Pyithu Sit Hpyen Hpung ni gaw Bala Mintin mahkrai, Mali Hka mahkrai kaba, Waimaw mahkrai, Hkatcho Sala mazup hte, Hkalaya 58 makau shara ni hta, dap shara jahkrat nga ai lam Waimaw ginra masha ni tsun shana wa ai hpe, Shi Sawk Munja shiga jaw da ai re. Majan laja nga ai Manmaw Muklum kata de Myen Hpyen Gumshem Dap kawn, shani shana ngu na nbungli hte n-gun dat bawm jahkrat gasat ai majaw, Muklum kata na dum nta nkau wan hkru hten za nga ai lam, ni nawn ai Manmaw ginra masha ni shiga jaw wa ai kaw na chye lu ai. Manmaw Muklum kata gasat gala majan laja nga ai rai nna, lanat kaba si hkrat kapaw nna, dum nta nkau hten za ai lam ni mung nga ai sha n-ga, Myen Hpyen Gumshem Dap maga na shana shagu ngu na, nbungli hte nbungli bawm yawm dik, masum lang wa jahkrat gasat ai lam mare masha ni tsun wa ai re. Gasat gala majan a majaw mung shawa hkra hkala si sum ai lam ni hte, mung shawa ni a dum nta hten za ai lam law wa sai re hpe sagawn chye lu ai. Phone line, internet line ni dawm pat tawn da ai majaw, shiga lawng lam hkum tsup ni hpe matut sagawn nga ding yang re. Ginra masha ni gaw gasat gala majan laja wa ai December shata 4 ya shani kaw na, hpyen koi yen hkawm nga ai aten, masha n nga ai dum nta hte, gat seng ni hkan mung, arung arai ni hte sangke mawdaw ni hpe htaw lagu la kau ai lam ni mung nga ai re lam, Shi Sawk Munja shiga jaw da ai re. Sumpra Bum Muklum na mung mare masha ni a bum yi ni hpe dai ning gaw yu sha jahten kau ya nna, shu la na mam hte hkai n mai ni hten za mat ai majaw, ginra masha ni grai myit ru myit tsang nga ma ai lam na chye lu ai. Bum yi mam ni sha jahten kau ya ai majaw, mung shawa ni a bum yi mam sha n-ga, hkai shadut tawn da ai hkai nu li ni hpe mung sha jahten kau ya nna, dai ning gaw shu la na nai mam n nga ai nga nna, ginra masha langai shana wa ai kawn chye lu ai. Ya na zawn bum yi mam ni yu sha jahten kau ya ai majaw, dai ning gaw lusha dum hprut wa na hpe myit tsang ra ai madang de du nga ai lam, ginra masha langai shana wa ai kawn matut sagawn chye lu ai. Sumpra Bum mayan na Maihtawng mare hte makau mayan na mare kahtawng ni hkan na, mung mare masha ni gaw law malawng bum yi mam hte hkai nu yi ni hpe madung kan bau bungli hku na galaw sha nga ai re lam, ginra masha ni shana wa ai hpe Shi Sawk Ahtang Ningrang shiga jaw da ai re. Myitkyina ginra Mali Mungra hpyen yen dabang hta, lai wa sai March shata kaw, gaw gap na rawng nga ai moga ginsum ni hten za ma sai majaw, mung shawa ting gaw 100 jan rawng na dum nta hkyak hkyak ra kadawn nga ai lam, hpyen yen mung shawa ni shana wa ai kawn chye lu ai. Lai wa sai ten dum nta gaw gap la ai lam hta karum ningtum hpung ni shang karum jaw ai rai tim, ya aten phone line, internet line ni n lu mat ai majaw, gara karum ningtum hpung ni mung n shang mat ai hta, mung shawa ni dum nta gaw gap la ai lam ni hta yak hkak nga ai re. Hpyen yen mung shawa ni hpyen yen aten na wa sai hte maren, dum nta ni tsam mat wa ai rai nna, moga ginsum hte sha mai byin ai hku nga ra ai re majaw, marang kayun ai lam ni mung byin hkrum nga ai lam hpyen yen mung shawa ni tsun wa ai re. Ya aten hpyen yen mung shawa ni dum nta mungta gaw gap la mayu ai rai tim, gun rai manu ni rawt tsaw nga ai rai nna, shawng de kawa yan mi kaw 1500 rai yang, ya aten hta 5000 lahta rai sai majaw, mungshawa ni dum nta gaw gap la na matu, myit ginchyum chyat dut dang nga ai lam, Hpye Yen mungshawa ni shana wa ai hpe shi saw ahtang ningrang shiga jaw da ai re. Miwa mung kata Shweli yin jang hkan bungli sa galaw ai Myen mung masha ni hpe Miwa balik ni kaw ndai bat kaw na laja lana jep rim nga ai lam, Miwa mung Shweli kaw bungli galaw sha ai masha ni tsun wa ai kawn chye lu ai. Miwa asuya balik ni kawn tabak kat hte sha shang nna bungli sa galaw ai Myen mung masha ni hpe rim woi la nna, shanhte balik rung ni hpe Myen gumhpraw chyat sen 30 jaw yang she, Myen mung hkran Muse de bai sa ya na re lam mung tsun wa ai re hpe na chye lu ai. Myen mung shara shagu hta mung masa hpyen masa lam amyu myu a majaw, htingbu mungdan ni hkan bungli sa galaw ai masha law nga ai re. Tinang mare buga kata bungli galaw sha yak hkak ai majaw, Miwa mung de bungli sa galaw ai rai tim, Miwa asuya balik rung ni kawn tara n shang ai ngu ga baw hte jahkring hkring jep rim woi la nna, gumhpraw hte bai shaw la shangun ai lam ni nga ai re hpe shi saw amun shiga jaw da ai re. Laiza TV hpe yu n-gun jaw nga ai mungchying mungshawa ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga myit ga law.